Cadi Matthews a Holly Patterson. Dwy steilydd brofiadol, y ddwy'n astudio ffasiwn yn y brifysgol, a'r ddwy a rhywbeth i brofi. Dros yr wythnosau nesaf, fydd y ddwy yn mynd ben a'i gilydd i wisgo gwestai arbennig, wedi dewis gan y lle wrth gwrs. Habags o Arron, ferched. Wel, mae'n bore dydd Llun, great, ac mae'n bwrw glaw. A ni at lle drums sydd ddim ar y sat-nav, so mae'n great. Fi erioed wedi bod fan hyn o blaen. Ni'n sefyll tu allan drum depo, felly awgrym rhywbeth gyda drums, y cerddoriaeth. Mae'n ysteilydd arall dwi heb gweld hi o blaen. Eitha excited i cwrdd â hi. Fi'n meddwl falle rhaid rhywun bachgen merch, sa'n siŵr eto band, ond dim syniad ar hyn o bryd. Dwi'n credu fydd e'n mynd i fod yn sialens eitha dal. Go on! A'r gwestai sydd angen ei wisgo wythnos ma yw Arron Ackerman, cynhyrchydd cerddoriaeth o'r Bontfaen, sydd wedi weithio gyda tipyn o enwau mawr. Tiny Temper, dwi'n gweithio fe, Professor Green, Wow. Liza Doolittle, Yasmin. A so dyma pam ni mewn lle drums te. Yeah. So ni wedi clywed ti angen steilydd. Yeah, wel, beth sy'n digwydd, mae gennym ni fideo newydd i ffilmio mewn cwbl o wythnosau gyda artist newydd o'n i, Mikey Holden. Byddai'n chwarae fy hun, ond mae angen dillad newydd arna i. Beth yw'r fel look, fel cash? Eitha syml i fi'n wisgo nawr. Yeah. Sa'n hoffi unrhyw beth reading. Na, cyfforddus. Ie, eitha cyfforddus. Mae angen Crys T newydd arna i, Yeah. trowsus newydd, Yeah. falle het. Nodyn bach chi, dyma'r sgidio byddai'n wisgo. Dwi'n hoffi pethau sydd ddim cweit mas na, ond sydd bach yn wahanol. Anodd siopa bach, yna. Ie, dwi bach yn anodd oherwydd. Ti'n fussy? Ie, Game on. ie. Mae gen i 50 pint i chi. Ti'n mor hael. Mae gen i chi awr i siopa, hanner awr i teithio, mae'r taxis tu fas. Diolch yn fawr. Dim problem. Pethau ti. Diolch, hwyl. Felly, beth yw'r plan, ferched? Fi'n gwybod ble'n union fynd i fynd eto. Fi'n gwybod fi moyn gael jeans di-plaen. Maen nhw wastad yn mynd gyda unrhyw wisg. Diolch byth bod sgidio da fe'n barod. Neu bys hwnna jyst yn ormod, fi'n meddwl. Enwedig gyda 50 ffint. 50 ffint ddim yn lot o arian o gwbl. Dwi'n credu mae hi'n mynd yn really specific, a dwi ddim yn credu bydd e'n rhywbeth newydd ar gyfer fo, ond dwi eisiau gweithio hynna ar gyfer fo, felly dwi'n cyffroi. A maen nhw off, a Cadi'r gyntaf mas o'r taxi a dyw'r boi camera ffili cadw lan, boes. Mae hi yn diffyg bwrw glaw. Fi'n meddwl peth cyntaf brynau yw umbrella. Sori, Arron. Yn jammu, pwy sy wedi cofio ymbrel. Reit te, mae'n bwrw glaw, so change y plan i mynd mewn i'r market. Mae llawer o bobl ddim yn gwybod bod llefydd fel hyn yma, yn y market, so eitha ffain dda. Holly mynd am steil vintage, ond beth am Cadi? O'n i moyn prynu jeans di, ond dod dim rei ar ôl y maint, Arron. So fi wedi cael ei navy, 40 pint ar ôl i brynu t-shirt cool a het gobeithio. Dwi wedi edrych ar trends a i fod yn onest, it's spot on, so dwi'n gobeithio bod e'n bach o trendsetter. Okay, dyma'r siop fod Arron wedi dweud bod yn lico. Mae ti fas, mae'n edrych fel bod e'n mynd i fynd i'r Alps, ond yn gen i weld nawr, beth i ti fewn? Ie, gyda'r siaced ffwrn amlan, ti'n ni'n da i siarad, Cadi? Fi'n licio'r patrwm yma, fel tie-dye effect, ond fi ddim yn siŵr os bys fe'n gwisgo fe ei hun. Fi ddim yn gwybod dim mwy. Swynol iawn, Cadi, ond ble mae Holly ar... dal yn y siop vintage. So mae'r boi ma wedi bod yn helpful, real helpful, chwarae teg fo. Dwi'n meddwl fi'n mynd i prynu fe gyd ma fan hyn, ond dwi'n gobeithio fod e'n mynd i hoffi fo, really. Fi wedi ffeindio Crys fi'n hoffi, ond maen nhw gyd yn large a extra large, sydd yn boen y penol. Ew, fi wedi ffeindio un, small. Holly o'r diwedd yn dod i benderfyniad, ond ti'n meddwl bod ti'n twyllo yn prynu popeth o'r un siop? Na, dwi'n meddwl bod e'n cheto, dwi'n meddwl bod e'n rhywbeth eitha sensible i wneud, cos ti'n gallu cael arian bant. No, gen i gorfod opsiynau nawr, fi ddim yn gwybod beth i wneud, a fi'n mynd rili boeth a fi'n mynd stres na. Cadi'n stressed a Holly'n ffarwelio a'i ffrind newydd, Emosh. Dwi'n cael popeth, dwi'n credu. Dwi'n cael jeans, shirt, wascot, het, eitha gwahanol, ond, you know, dwi am trio fe. Os mae ddim yn hoffi fe, fine. Ie, fi wedi cwpla, mae gen i 10 munud ar ôl. Fi wedi gwario 35 pint a 5 ceiniog, felly mae gen i cwpl o bunnoedd ar ôl. Brynu coffi, neu'n brel? Pwy wyr? Dwi'n meddwl mae hi wedi prynu cap, Crys T, jeans, a falle jacket. Now special. Amser i wisgo'r mannequins. Dwi'n meddwl bod gwisg Cadi yn ffitio'r brief yn eitha dda, chwarae teg.
ond dwi wedi mynd am rhywbeth hollol gwahanol. Fi yn licio gwisg holi, ond y brief oedd steilio fe ar gyfer fideo cerddoriaeth. Felly fi'n gobeithio, fi'n hapus gyda fe, a fi'n gobeithio bydd e'n hapus gyda fe, ond ni ddim yn gwybod eto ni. Ond beth mae Arron yn meddwl o'r gwisgoedd? OK, waw. O'n i ddim yn meddwl bydden nhw unrhyw beth fel hyn. Fi'n hoffi'r un yma, actually. Fi'n hoffi'r thing ma, ond sa'n siŵr gyda gwallt o'n un. Felly fi'n hoffi'r Cris. Dwi ddim fel arfer yn gwisgo Cris. Ac yr un yma, fi'n nabod yr enw yma. Fi fel arfer yn gwisgo'r enw yma. Fi'n hoffi'r het ma, lot. A dyma fi'n meddwl be fyddai fel arfer yn gwisgo. OK, ie, fi'n meddwl bod fi wedi gwneud penderfyniad. Ferched, ferched, ferched. All right. Ddwy ohonoch chi, fi'n gwneud yn really good. Ond mae'r amser wedi dod. Yr enillydd heddi yw yr wisg yma. Yes! Get in! Dwi'n proud. Really Ie. proud. Fel I'm siŵr bod di stylio fe bach yn wahanol. Wahanol? Fe. Ond ie, ni'n eitha hapus gyda efo llun yma am y les yma. Diolch, Arron. Daw. Wise choice. Pob lwc gan y ffilm. Diolch. Felly, Holly yn ennill y sialens gynta, a Cadi ddim i weld yn rhy hapus. I fod yn onest, fi'n meddwl bod fi wedi cael y cam. Yes, dwi wedi ennill. Mae bod y trowsus yn dyn, mae'r mannequin yn fwy na fe, ges i'r maint cywir. Ro'n i'n gwybod bod hi'n mynd i ddilyn y brief. O'n i'n gwybod hynny. Ond oedd fi really eisiau gwythio fo, a dwi ddim eisiau rhywun i teimlo fel dylsen nhw gwisgo'r un peth pob tro, pob dydd. Fi yn licio gwisg holi. Mae hwnna falle y wisg yn fwy addas ar gyfer fel indie band. Ond ti'n gwybod be fi mynd i roi hwn tu ôl fi a jyst mlaen at y sialens nesaf. Sa'n gwybod beth sy'n mynd i digwydd. Efallai bydd rhywun yn lladd rhywun, ond hey, who knows? Ond dwi wedi ennill, so